Шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Тӑван радио йӗркелекен юрӑ-кӗвӗ премийӗн сасӑлавӗ вӗҫленет. Вӑл вунӑ номинаципе иртет. Юратнӑ юрӑҫа е ушкӑна ӑҫта тата мӗнле майпа хавхалантарма пулать? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Сан ҫуралнӑ кун паян Саламлатӑп ыр Кирилл Рыбаков юрӑҫ тӑван радио ҫуралнӑ кунне хатӗрленет. Вунӑ ҫул тултарнине халалласа йӗркелекен уява радио ӗҫченӗсем республикипех паллӑ тума палӑртнӑ. Ҫак сӑлтавпа Шупашкарта юрӑ-кӗвӗ премийӗ иртет. Радио машинӑра вӑл 103 FM ман машина ҫинче постоянно. Тӑван радио чӑваш чӗлхипе калаҫни мӗне тӑрать? Мӗншӗн тесен хальхи ҫамрӑксем чӑвашла сӗре калаҫсах каймасть. Кунта машина тесессӗн хама чӑваш пек туятӑп. Чӑваш радио, чӑвашра. Ют хулана каяссӑн та чӑваш радио хумӗсене тупма тӑрӑшатӑп. Тӑван радио, Пӑнчӑнет тата Тикет-форм Пӑнчӑру сайтсене кӗрекенсен шучӗ кунсеренех ӳссе пырать. Шӑпах ҫак страницӑсем Тӑван радио йӗркелекен юрӑ-кӗвӗ премийӗпе тӗплӗнрех паллашма тата уява лекме билетсем туянма май параҫҫӗ. Пурне те уява чӗнес килет, килмелле, юрламалла, ташламалла, пирӗнпе пӗрле пулмалла. Кирилл Рыбаковпа пӗр танах премие тепӗр купӑсҫӑ Георгий Смирнов та хутшӑнать. Хаклӑ куракансем, сире раштав уйӑхӗн 13-мӗшӗнче «Неон» клуба каҫхине ҫичӗ сехетре Тӑван радио музыка премине йыхравлатпӑр. Эпир унта Ирина Лампасовӑпа пӗрле дуэтпа хутшӑнатпӑр. Ҫулталӑкри чи чаплӑ уява лекмелли билетсене Тӑван радио эфирӗнче тата Чӑваш Ен наци телекуравӗнчи «Ир пулсан» кӑларӑмра та ҫӗнсе илме пулать. Пирӗн сасӑлав питӗ хӗрӳ пырать, радио итлекенсем яланах хутшӑнаҫҫӗ. Сирӗн те юратнӑ радио итлекенсем, телекуравҫӑсем вӑхӑт пур-ха. Чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен хӑвӑр юратнӑ юрӑҫсемшӗн сасӑласа хӑварма пултаратӑр. Чи лайӑх юрӑҫсемпе ушкӑнсене халӑх палӑртать. Аса илтеретпӗр, сасӑлава хутшӑнас тесен Тӑван радио Пӑнчӑнет сайта кӗмелле. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.